KAT News Channel abitung ahin pen KAT News Channel kelang arat lapen Karbi Anglong kachinghon arat do-an aphan ta ingkoi ra throk angleng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje lapen Durga Puja akardom pen ahirjume pajir-iklo. Kardom. Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kebi pen Karbi akhei isi jutang isi pu abirta keme kevan. Jutang apharman suri suri risomar okorjang hem pen jutang along klam an nangkebar. Durga amephi aphan lang kejok pen Nipli Durga Puja katalon ajaimek kepajut. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Virabang Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Jutang Jubat Asong mate Karbi Cultural Society Havar Amei pen Karbi ajutang kepangcho, keraikom lapen somindar adang kepachethangji aphan pura pining ingkoi ra throk angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along angbong talondun. Havar tin along kepado Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along suri suri arat hem pen meso thi ason chejengsi methang methang arong aje along klam along pali rinti. Karbi Ajutang Jubat Asong ahempi pen birta kelong ateng ke pining long ingkoi ra hini adim Karbi Ajutang Arong Aje pado. Long ingkoi ra hini adim amen lapuson henlo: Amri, Chinthong, Vothatlangso, Dongka, Jengkha, Hamren, Jirikindeng, Den Arong, Tekelangjun, Langlokso, Havar Kehat, Phuloni, Langpher, Singhason, Diphu Manja, Borjan, Nihang Ronsuri, Nilip, Duarbagori, Angjok Haspani, Socheng Dhenta, Parkup Pahar, Socheng Dhenta lapen Rongmongve. Nelitum apherangke atum pen adim along pen KAT News along birta nangkelo lang-ik tha. Diphu Manja Havar Amei pen Upper Dilaji Sirumok klam along lama kangthur pensi Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje pangcheng. Nihang Ronsuri Havar Amei pen Japralangso along Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along Karbi lun kanbarim aphan ardi pidamsi Karbi ajutang aporom ingthurdam. Vothatlangso Serdihun Aklam, Kheroni, Dongkamukam haihui along kepado Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along suri suri ajutang kachinghon arat chetongdun. Honsuri atum Karbi ajutang kachepate paklangpon jutang arong aje kelang arat aphan aning parongpon. Non malomso apor aphan birta mo ingchok manik sena. Kopili Family Restaurant, a fine dining restaurant, the most flavorable and exciting meals made with passion. Ethnic cuisine like Indian tandoori, Chinese, Pan-Asian and Karbi kitchen. Special food items like seafood dishes, fish and prawns are served. Pork special like barbecue pork spare ribs and Northeast style pork curry. Wait, wait, wait! Not only this, Durga Puja special buffet starts from 17th and valid till 19th of October 2018. Also, the restaurant does catering order for parties, events, wedding, etc. It also offers free home delivery services. Distance and minimum order: within 2 kilometers, rupees 500, 2 to 5 kilometers, 700, and 7 to 10 kilometers, rupees 2500. For queries and services, contact at 6901312934 or 6901312930. Kopili Family Restaurant, 4th floor, HRSA Complex, Dharamnala Road, Diphu, near Bazar India. up to 20% off on baby wear, 5% off on grocery items and 6% off on beauty and personal care. Also special Durga Puja offer on ladies and gents wear. To avail this opportunity, step in Saraswati Superstore right now. Home delivery services are available within 3 kilometers radius of Diphu. For more details and services, please contact at 7002456806 or 9957537019. Saraswati Superstore, MS Hanse Enterprise, near Mamta Pharmacy, Diphu Main Market. Hurry up, hurry up. Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, etc. Service accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors, opposite of DIG Bungalow, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Diphu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. J and J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J and J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dhen amo aphi puthot birta along vangthulo. Durga amephi aphan Langroi along chokdamsi niphli Durga Puja katalon ajaimek pajutpon tanglo. Ningkreng ahut kepado Durga Puja 19 arni Langroi along Durga Arnampi amephi jokdamsi Karbi Anglong along ta Durga Puja pajutpon tanglo. Jasthami, Mahasaptami, Maha Ashtami lapen Maha Navami padodet aphi Dasami arni mate kejut arni Durga Arnampi aphan Langroi along jokdam lapen hirjume chohang pen chepajutpon. Durga Arnampi aphan kekroi arat kaningje atengke Durga Puja angthek lake kahingno aphan keparem lapen keme aphan karcho. Diphu rongsopi along kedo-an a-Durga amurti aphan Diphu alangroi along jokdamsi ningkan isi apuja pajutponlo. Birta abangke la-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.